Meic guayna ta thuan riu e. Latku-dinc 9 tuang 10 khou kumna sa e: Ringhpouc ta pingmei hei ningting bangbi e. Nthanmei Ravguangc ta thaymei hei kabah thaymei laatowmei bangbi e. Ravguangc ta pingmei twmei hei kata harauna pingmei ta sa tuang hamh e. Ngamv khatni pumtan kaguay ta sinmei kaipouc ta kauh karuh singmei khou louna, chakhwang swna, champouhmei lianmei ta sa tuang e. Karam gay khou lwmlouna, katik kagunc ta thaymei ta e. Katuang ngamv parimei khatni karam nthan ta thaylouna, Ravguangc ta aniu panty tuang kuidunmei tiswlou pwkhou, ningting kalingmei aniu laatow ngam e. Mi ningting rui kata champouhmei khou zaylou e. Kumna aniu ta chuzaenghmei khatni kabah thaymei khou zaylou e. Nkingloumei guayna ta thuan ku the. Hei mana za racha gay le, Marka puro 6 padum 58 ge se rou le. Da de ge pa na panui ze, ningnui da ge tingku ndai ki laalou, tat se pi gay nilou, kacheu de le. Zai panui chi ze, ngaulu de ge pasu, tingku mingeu panai haka kana la le ze aseu pey de le. Jisu gu kanimei rammei ze, ziammana sang sanangmei ngou balua ge, panui ning be za a, aigumbe ziammana kikemei hang a wang sang lak le be ning le. Panui a ga be ze ning le. Kane panui da ge bam be ze ning mak le. Kane Jisu ne panui ze, nangnui ning mi lalou ze rang le. Anui lualuana, anui da ge ma kanang be leine ga le ze ning le. Anui da ge kacha rangkang ga, anui hera ga le, zai lungsia le, zai kaneiba ga le, ze ning be luane ke ze bam le. Kagane, Tingwang a ne nang da ada ga be ke mak le. Pa ne anui da ge ke be ze a, anui da bam be ze ke le. Anui da ge ga be ze teiwang ra ke mak le. Kane anui da ge bam be ze teiwang ra ke le. Kaseina le, bam na leu gu le. Leu sudu Tingwang da ge teiwang dizayna a, pa ne teipung teusa gay gu le. Anui ne kaning be swane, pa ne teipung teusa gay gu le. Namai nang pahi lok kat ne, na leu du nang ning gay nilou. Nang da ge bam be ze, nang gu pahi, nang gu teusi be, makzay, nang gu kahareu be, ai leine ze, pada ge pey gay ra. Pasu numlou zai, pa ne sipou sai sui ze, hingnam gay gu le, nking gay ma leine ze, tua de le. Mathiu tu thuanziu adaw khay e. Mark padum 6 gu parin 38 kha heichiuziu rau khay e. Naliu hu ga taruak khwang diziu kha bamlo. Tatluziu phui mateilo. Paliu niw dinc e, taruak khwang mangiu nai sakha pek nia bam e. Khou dungc se chamei sang sang tu ngou bo ga, rey thu bo ga paliu lungchun ga maning pat bo sira, aliu khu kengzuziu hay e, tiu bo si e. Paliu khu machang mak bo ronna tu ngauziu, paliu ben ga kabam bo si tu ra ngau khay mak bam niw e. Chiudi Jisu niw phui khay lan ra dinc e. Sise kumziu, aliu khu kabam bo hay e, chiuziu maning bo wan di bam e. Tasian chalan buiziu hay e, kabuih bo pumtan hay e, mak ge sai kabuih bo gu malum hay e, chiuziu maning e. Chiudi Rapiu niw dinc bo ra, aliu khu kabam bo se luanglo chiu bo si e. Arut bam sui e, siam bam sui e, paben ga nsin khay da sai aliu niw maning tang mak bo gem lam pi king pat khay ngam e. Nde nde ta di pawan, ben siam mak ge sai aliu niw matan bo hina se Jisu ben ga nsin khay ra, thaynai pawan lu pat khe. Pakendih leng thin khay ra, mali maliam bo thuaidam, mei katammei leng thiu ra patu aliu malum khay khe. Nking khaymei hina tu thuanc kiu de. Miping zading sanulou thuan. Mark 6 um, 38 tobi ati kahiak e. Jisu na bani khou rinne, nani khou uilu nza ambo, se luga phang o. Bani na phang luga rin rui, uilu mpang le nga kani ame. Pot rui ran ga, mi chin chin nu khangpui ding, mu thang nu kama ga, bani sungbi baning suak nu gabe, ani khou tam gama e di nu hei e. Bani khou tang mak nu zaga mu ga bani kutpi am ong nu gabe, mu thang mak ngak rui. Ati e da, Jisu na phang han lat lang rin rui. Ha dan ga, ani khou khop ka ma e di ga, baning nu kan ame, sian tui khop ma e, khop nu pang kan ma e, mak tabe, khop nu balum sa nu ma e di ga baning e. Ati e da, rikruang na rin nu be, ani khou am nu ga, lou hung o di nu hei e. Tom ga ung nu za e, sin ung nu za e, bakutpi sin thang nu kan bi, ani na kakhan tang mak nu ran la, pitam suak thang ngam e. Pam pam ngak le ani khou am nu, bakan, tothei nu mak tabe, ani na karam nu bing ga, Jisu kutpi pi thang lang ania bakan lou suak cho. Baluat lang sizin thang lang, mphay nai nu rithoi mi katei ran lang, to lang bating ani balum sa thang zo. Bakan rui suak ka, ngai thang ung nu bing za ding, suan ka rui.